Паян Патӑрьел, Каҫал, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк тӑрӑхӗнчи террора хирӗҫ ӗҫлекен комисси пайташӗсем, тӗрлӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем тата вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем терроризмпа экстремизм хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Семинар Комсомольски районӗнчи Урмаелти культура ҫуртӗнче иртрӗ. Тӗнчене хӑратса тӑракан экстремизмпа тата терроризмпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусем юлашки вӑхӑтра сиксе тухнӑскерсем мар. Вӗсем Чӑваш Енре пурӑнакансене те шухӑшлаттараҫҫӗ. Киревсӗр пулӑмсене хирӗҫ тӑрас енӗпе республикӑра ятарлӑ йышӑнусем тунӑ. 2008-мӗш ҫулта экстремизмпа кӗрешекен центр хута янӑ. Телее, ку енӗпе Чӑваш Енре лӑпкӑ теме пулать. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакна шута илсе Каҫал тӑрӑхӗнче ҫулсерен ку ыйтупа семинар йӗркелеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ ыйтӑва пӑхса тухаҫҫӗ яваплисем. Ҫакӑн пек мероприятисем пулнипе ӗнтӗ пирӗн районта ку ыйтусем ҫӗкленмеҫҫӗ. Эпир лайӑх пурӑнатпӑр, туслӑ пурӑнатпӑр. Тутарсемпе те, мордвасемпе те, чӑвашсемпе те, вырӑссемпе те. Пирӗн вӗсем тутарсене илес пулсан пирӗн 11% Вӗсен мероприятисене хутшӑнатпӑр администраци енчен, саламлатпӑр, пулӑшатпӑр, мӗнле ыйтусемпе пӳлме килеҫҫӗ, ыйтусене сӳтсе татса паратпӑр. Семинара шкул ачисене те хутшӑнтараҫҫӗ. Вӗсене усал вӑйсемпе ҫыхӑннӑ преступленисем пирки хальхинче те тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарнине асӑрхаттарчӗҫ. Тухса калаҫакансем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсем пирки те сӑмах тапратрӗҫ. Пӗр-пӗрне килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене шкул сукмакне такӑрлатма пуҫласанах пӗр-пӗрне хисеплеме хӑнӑхтармалла. Ачасемпе эпир ку темӑпа пӗрмах калаҫатпӑр. Яланах линейкӑра та, класс тулашӗнчи ӗҫсенче те, тӗрлӗ мероприятисем ирттерес умӗн яланах ҫак тема пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи пурнӑҫра ачасен те, ашшӗ-амӑшӗсен те, вӗрентекенсен те пурин те тимлӗ пулмалла. Ку хӑрушлӑх питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен ачасен шкулта вӗреннӗ чухнех пӗлмелле ку хӑрушлӑх пирки. Кайран ҫунат айӗнчен тухсан ак вӗренме кайма хатӗрленеҫҫӗ тӑххӑрмӗш классем, 11-мӗш классем. Уйрӑмах вӗсем ҫине тимлӗ пулмалла пирӗн, вӗсене ӑнлантарса каласа памалла. Тӗлпулура экстремизма аталанма пулӑшакан материалсене вӑхӑтра тӗп тумалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Вӗсене ытларах интернетра асӑрхама пулать. Ҫуртсен стенисем ҫине, халӑх ҫӳрекен тӗрлӗ вырӑнсенче экстремизм шутланакан сӑмахсем ҫырнишӗн те пуҫран шӑлмаҫҫӗ. Уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Ҫамрӑксене вӗсемпе те паллаштарчӗҫ, экстремизмпа терроризм ыйтӑвӗсем тӗлӗшпе асӑрхануллӑ пулма сӗнчӗҫ.